Lepo zdrav. V letu 2014 vam želim. V letu 2014 želim. V novej 2014 godini si me želim. V letu 2014 vam želim. V letu 2014 vam želim. Želim srečno novo 2014 godino. V letu 2014 vam želim obilo uspehov in obilo športnih aktivnosti. Puno zdravja, sreče, sportskih uspeha, veselja v klubu in tako delim zemlje in vse ljudima dobro volje. Veliko sreče in zdravja. V letu 2014 vam želim. Veliko sreče, zdravja, uspehov, vsem pa vrstu škod. Zuar Kislidija, da vrime vidi na nek. Aja, niste glih razumel. Vesele praznike sem vam želim. Vsem želim srečno in veselo novo leto 2014. Veliko zdravja, sreče in lepih trenutkov. Želim svima srečno novo 2014 godine. V letu 2014 vam želim veliko uspehov v košarki, veliko zmag in dosežnih košev. Vsem pa veliko zdravja in da sem izpolnil vse želje. Želim puno sreće, zdravlje i veselja u novoj 2014. svim navijačima Heliosa. Veliko sreće, zdravlja, predvsem pa to da bo še bolj uspešno v vseh pogledih, kot je bilo leto 2014. Veliko sreće, zdravlja, uspešnosti in ljubezni. Svima puno sreće i zdravlja u novoj godini i da budu još uspešniji nego prošli. U novoj 2014. želim puno zdravlja i sreće. Pa da boste prišli na čim već. Helios i Tekam, da se zmagujemo napred. I ovom prilikom želim da vam se pridruže u uspjesima u naredne godine. Mojim igralcem, pa štabo i svim djelovcem kluba želim jedno uspješno i zadovoljno novo leto, pa ja sam čim manj poškod, kad se tiče igralcev. Vam svim pristašim košarku, pa vrata pozdravljam, uspjeha, sreće i sve kad se sam želim. Gzuar Detlidija, še enkrat. Ja sam že poznal. Dečaki. I da uz uspehe tima proslave o... Daj ponov, čekaj. Može mi? Čekaj. Dobar je, dobar je. Ček, sam zabrljavio. A sam dobro lepo zdrav, rekao. Ja? Dobar je. Ček, samo, dobro. Lepo zdrav, želim svim navijačima Helio, beži u. Konjina jedna, ne mogu da pričam gdje je.